Náprah, veľký a ruka. Výborné. Náprah, dopredu. To je ono. Náprah, poďme. Na nohách stupkám, poďme nohy. Netrhaj sa. Tak, super. Ruky dopredu. Dobre. Náprah a do nej. Poď. Dobre. Nakroč. Poďme. Dobrý backend. Do dvorca. Poď. Perfekt. A volej. Hop. Dobre. Dobrý backend. Nastava dopredu. Výborne. Dobre. Poď. Jo. Dobrý. Super. Poďme do stredu. Dokoniec. Dopredu. Tak. Hop. Do dvorca. Poď. Poď si prejdeš. Dobrá. Náprah a poď rukou. Výborná. Poďme náprah do nej. Dobre. Hop. Výborná. Super. Stále nezastavuje. Dobre. Zastav sa pred úderom. Pred úderom. Tak. Zastavím a ruka. Dobre. Poďme. Zastavím a ruka. Perfekt. Poďme ďalší. Dole. Dobre. Hop. Poď si pre ňu. Dobre, Leo. Do stredu. Na nohy. Pracuj nohy. Pracuj. To je on. Super. Náprah a do nej. Super. Poď, dopredu. Dobre. Zastavím a zahrá. Výborná. Zastavím. Poďme na nohy. Pracuj, Leo. Výborná. Náprah a dopredu. To je ono. Do lopty. Poď, už. Dobrá. Náprah, teraz nohy. To je ono. Dobre. Náprah a do lopty. Dobre. Náprah a ruka hrá. Výborne. Kolena, pracuj. Jeden. Dobre. Dole. Dopredu ruky. Nakroč, poriadne tam. Teraz. Dobrý forehand. Jop. Dole. Idem, Leo, na nohy. Hop. Dobrý forehand. Backhand, ruky dopredu. To je ono, do dvorca, natlač sa dopredu. To je ono. Hop, a opri sa. Poďme. Jeden, naprah, ďalej poď. Dobrá. Backhand, nakroč. Dobre, do dvorca, a opri sa. Poď. Dobrá, a volej. Nakroč. To je ono. Dobre, poďme s tými rukami, ďalší. A behom, poďme. Hop. Zastaví sa, hop, zastav. Dobre, dopredu tlačte ruky. Tak, najskôr odohrám úder, potom sa vrácia. To je ono, najskôr odohrám. Výborná, super backhand, Peťo. Poriadne si nakroč, práva dáva dopredu. Preber si ho, nakroč. Dobre, výborná, nakroč. To je ono, pevne ťažko, výborné. Dobre, hop, poďme, kolena. Dobre, Peťo, náprah a na rameno, poďme. Dobre, poriadne nakráčkujem, ďalší. Výborná, poďme ďalší.